Pemirsa, hari ini tim DVI RS Polri telah mengidentifikasi 4 jenazah korban Sriwijaya RS J182. 46 jenazah telah diserahkan ke pihak keluarga. Hingga Senin sore, tim DVI telah berhasil mengidentifikasi 4 jenazah korban Sriwijaya RS J182. 3 dari 4 jenazah dikenali dari data pembanding pihak keluarga. Sementara satu korban lain berdasarkan data properti yang dimiliki korban. Dengan demikian, total sudah ada 53 korban yang teridentifikasi. 46 diantaranya telah diserahkan ke pihak keluarga. Sampai sore hari ini, jenazah yang telah diserahkan kepada keluarganya untuk dimakamkan sebanyak 46 jenazah. 46 jenazah. Kemudian update hari ini, tim berhasil mengidentifikasi 4 korban lagi. 4 korban lagi berhasil diidentifikasi pada...